Rak rak lum kei un, a kua kua i kithu. Hiai lam kuamah in hon nai nawn kei phot un. A fel thei pen dan a sep ki ut ahi. A puang pang ve. Ang pang pi ke ve. Naupang kiang Noel kivuk ta. Well, do ba, ya, a pam lat khong la, ding na kila kha zenzen khau ya. Kila kha zenzen lou ki. Lou nau pa. Ya. A ne ke mo. Om tam khol lou, tai tan khong ni. Ya, tui ka tha ni. Ana la kha chu um di de, oh mo. Ka chi chu mi a din kei leh leh well buak chu kithei thei tuan lou di chu mi bang hi hiam bang tan khong hi hiam chi chiang na dia kha. A lim leh na kila kha se lou. Hi lou, mi toh ana ding a, lim ana kila khak na khong um kha zenzen hia chi dan kei cha. A sang dan thei ut chi dan ni. A sang dan thei ut ka chi chu na gen dan ua chu hiai tan ti. A sang deuh in leh hiai chan ti, a niam deuh in leh hiai chan ti. Kha chu kibang nawn lou di chu maw leh. Mi ana ding leh chu a ding pa te na, tua ding sak nawn leh na fit zak thei chet di chu. Hiai pen hiam, hiai hiam. Dan le dun. 30th May 2026 nia Khominthang ah naupang Lianson kum 3 leh kha 5 sihna toh kisai a complaint report kimuh dungzui in Women Police ten muanmoh a om a nu Mrs. Hoihnunsang kum 19, wife of Lianmuansang, Women Police te khut ah om ta hi. Investigation pai lellel ahihna, ahihmanin police panlakna hihbuai thei dia kuamah gamta lou din kon ngen in kon theisak hi.